Велемир Хома з Руского Керестура прешлого року ришел пошац цибулю. Вєшенї на 500, а тей яри на 600 гектарох. Польопривреда ше меня, вше менши заробки, а роботи вельо и трошки вельки. А думам же заградкарство тому перспектива будуща. Кукурица, жито, слунечнїк, соя, ту проблем и з ценами, и зоз предаваньом, и зоз шицким. А док на тржишту баржей ше глєда за заградки, производи з, гварим, повртарство. Єшеньска цибуля пошата до нє барз велькей жеми пре вельку прешлорочну сушу, та сходзенє було барз очежане и нєисточасне. Тей яри дошате на празни места, та тераз єст цибульки зоз двома, алє и зоз шейсцома лїсточками, цо барз очежує обробок зоз пирскачку, а може уплївовац и на винїманє. Prolećni luk nam je posijan optimalno, negde oko 4. marta. Ярня цибуля пошата у оптималним термину, 4. марца, и ту, як и на єшеньскей, наводньованє почало вчас пре сушу. Тераз цибулька у фази першого лїсточка. Такой по шатви опирскане зоз гербицидом, алє нове коровче пре наводньованє нєпреривно сходзи. Прето буду потребни ище интервентни пирсканя зоз гербицидами и зоз инсектицидами процив цибульовей мушки и барз опасного и упартого шкодлївца трипсу. Наш собешеднїк обчекує добри заробок на цибулї и уж рихта поверхносци за єшеньску шатву. На шлїдуюцу яр тиж планує пошац, а план му 30 гольти. То коло 23 гектари цибулї з нашеня.